makai ding kitel kik zel i ciang a, kei zong kaite bang hanciam ni na, makaite tangtung gualzo cih pen mipite tungah muh kik zaw hi ci-in theisak nuam ing. Mipite thapiakna panpihna kisam mahmah hi. Makaite na bangzah ta hanciam mah ta mipite tha pia kei leh tua pen kigualzo ngei lo hi. Tua in ah makaite gualzawh nadingin ah a kisam pen kua hiam cih leh kei hi kici ni ve taw. Kei hi. Tua theisak nuam ing. Tua khit tak ciang ah mipi lam pan in suak tak a koi cih leh khangto ding ci a cianpite pen lungduai takin ah kong ngai ding hi. Mipite no bangbang gen la, tua ci leh tua ci leh hoih ding hi, tua ci dan gentehna fundraising a kipan kipawlkhopna, rule and regulation ci dan tuamtuam kipawlkhopna tawh kisai in ah a cianpi nuam peuh ahi zongin ah tua pen suakta takin ah kidong thei hi. In ah a cian kipia thei hi ci-in ah tua zong theisak nuam lai ing. Ei vekpi in ah thalmual ta i hihna pen mi lakah maimialna khawng a nei kha lo hiam maw? In ah thalmual ta ka hihna pen, thalmual vontawi ka hihna pen kipak in ka tawh Topa tung lungdam ko ing i cih theih ciat ding tua hong hanthawn nuam ing. Lungdam ei.